ole voin hi ni sumni pahni July sang ni sumni panga ania bwa seitu MS collection MLA za om tak pularin tuanga sailaw sunna thole sha tur poimote ilongai thlaute ang Dampabial tu MLA thi tudun danin Dampabial tu MLA pularin tuang sailaw kumsumruk paruk luang mall aizol chu ni zandar kwale minute somvel khan Max Super Speciality Hospital Delhi a thi a larin tuang sailaw hi khosik wangin jun somni pakwa sahni somni panga khan Delhi panpui ania Dampabiala zonin Trump ni thantlin ania MNF Sarkar sahni som pariada changa sahni somni pathuma khan avoi khatnan thantlin ni in sahni somni pathuma Trump ni natan thantin le ani Dampabial tu larin tuanga sailaw hi juni som pathum sang khazakwa somru khan piangin kumsang ni som pariat khan abiala hian MLA changlai Congress Party candidate laro bia kachu vote sang khazaruk somnga pasarina nia kumsang ni somni pathum in thana khana bial ngaya ZPM candidate Vanlat Sailaw chu vote zatni songkwa pahnia ni in thantlin non le ani MNF a hian kumsom paruk mi le kani line ram hnuaya lo jinga atela kumsang ka zakwa somriat paruka Mizoram P Sakor zia ani khan lo chuakin an party din tu lal denga driver ani train politics ko vela hian an chen na luangmala village council member avoili zona thantlin ania branch YMA po president le financial secretary lo ni to thina Mizoram Football Association MFA executive member Trump ni atel bukani Anupui lalbek thwaminen hian fa panga annei leader thatak zoramin sun by later pularin tuanga sailaw MLA dampa chuan ahmangai zoram pia lei chu nu chonin pa hniena min pem santa khamini khan anupui le afanunian lengpui airport a VIP lounge number 1 a chuan an lo thua saringe ti don ka hantia Delhi lama kanin entir dona hatia oyeva makve ishisil melte lulnen damlo event melo vetin ka fiama anui suka ka chavele mayang atia thona chung lu tur chuan kanin po cha a atopera kan lu thawa kan lu hauma in sar thala dunang ti in request ka han siama ole atia sar idam lo thu hi minan shelawa mi ti in ka zot phunga tuma ka chan ti ka shil zaw lem lawa ka chavele mayang ti in min changa thalak chu sar PRR ka pathun chama ani pon alo shelo chuni in kha kha kan ti ti hnung ber tur le Mizoram leilung nge ya thla kan lak dun hnung ber tur ani reng reng ti ka don phangai lo shing nun hi chu inral ring ring alo ngai ni hi thumwang takin chol ro sar I chung te pathian in thlamwan hlomte se tin I thopui MNF party unaw te pon in party chung ko mi pathatak in sun hi kan sun pui chewa thlamwan tu chuan ompui chew ro se wa nei thanga Dampabial tu MLA za tak pularin tuang sailaw chuan hunlo takin chatuan ramin pansanta a ama asha dengnan apial chunga Bangladesh ne nen sum don ton nak mun tur February ni som pahni sang ni sum ni pakhata kan tho hauna ka interview na toite hi karonda chwake pularin tuang sailaw hi panelom le chan kom thiam takani a ramle nam ve em ani debater thatakani a assembly season tingai nom tu ber pakhat ani ahmun ruak azaw don hle mai pularin tuanga hian apial mai ni lo mami district mason tur avei china ngak lel taka athlir thin Bangladesh ni nain sumdo na mun tur apuitlin hun muman lawa mual min liam san ta mai hi ashil hai thak tak zetani akal san anupui fanaute lalpan ompui se atharau pa ang chunga thlamwang takin cholmol ro se Vanal Sailawa kan bial Dampabial tu MLA pularin tuang sailaw boral thu kan shetamai hi avashil hei thak takem kan zai chho tan tir lai chang to a pa inakalo enthin to ania he thina hian mintina tak meu ani ka thin lung takin akal santa ka chungte torpui nakahlan tak meu mewe lalpan ompui cheu ro se zoramin parau room achanta polarin tuanga sailaw hi zoram politics khovela chuan palar le langsar takania politics khovel pialama ama shing nun hi asya chuan ni lawanom lawang ti hial ani Mizo pa vi rut mai ania patlom ngai le midanga isak thiam takani te thi thehil rwal anilo sezona hian huai te kina ngai dan te suin mi ten hanlom china angai nat pon ngai na chin hle ani abial dampa constituency en kol na konga po mi khongai na thin lung pu mi ani wangin ama pantu anga thin hle a politics kongpuya kala ramrong bol tum tan chuan enton tlak takani hi thehil har hle dor ani
politics pia lama parorum le ngitlutin langma se anupui fanaute amauti tan chuan panun nem tak belchian tlak ani hi angai umzwalna ani tilzel zoramin pachuanom pahuai sen ramtana hunzong zong mangmi kan chan ta hi awi om tak seta chana na sata kawani em akal santa kanupui fanaute atole chungte kator pui tak seta mishingin kan pek the haulo thamwana pathianin pemol rose Dr. Lalmal Soma Kumsom paruk ani lai changa zalena swaltu MLA ni lai larin tluanga sai lawathi mi thomna tlang taka angai dan sei thin Mizoram Legislative Assembly member Pularin tluanga sai lo chuan kumsom ruk panga mi ni in July ni somni pakha sang ni somni panga zandar kwa vel khan Max Hospital New Delhi a khovela chhuasan Tholenia Delhi chungin arwang phorho ani dona zanan chena in ruang mol aizola tlevar puini in nilai chundar sompania vui ani ang aizola piang le selian pulrin tluang hian kumsang ka zakwa sumsari panga khan pucho chung high school cholmuna chungin polria ta zawa kumsang ka zakwa sumsari paruk khan kumsom paruk ani in India laka changa zalena swaltu MNF zomin namsipaya atanga captain thangre lawa azuina sahle Zalena swal tura ain pek don hian pularin tluanga hian pathian lekabuthiang limnem chungin chia achama athisen fartop thlenga thokturin ain tiama MNF le India ain rem thleng kumsom chung ramhnuaya sipaya atang kumsang ni pariat khan avoi khatnan MNF tiketin MLA in thlan puya adinga dampabiala Congress candidate pulal robia ka anielo kumsang ni sompathum MLA in thlandona lung oilo na lian tak aneya MNF nomination committee in dampabiala dingle turin an thlang fel le to a thotan nia candidate puan tumin inrin nia dingdon tian shil ni in asoi he wang hian cholnia chung ko kau khomin phur takin malak dan tur ro manna asyam puya ma se thotan ni zinga ading le don lau tian shil le si awangin mak athi hle awm na party chwa san tum na ero anei pha chuang lawa adam chunga nge turin aril ro siam fel to ti asoi kumsang ni sompariat khan avoi khatnan MLA in thlanna tlinga kumsom kalta a hnelau poro bia kalaka vote sang khazaruk chuanga chakin MNF tiketa dampabia le changa tling masaber ania kumsang ni sompariat changa sang ni somni pathum chung MNF sokara deputy chief WHIP ni na achel ama soidan chuan MLA ni tumna ne ngai lo ma se kumsang ka zakwa songkwa pakwa chingin lo theilo na wangin dampabia le enkola mikhwal za chuang anei chang oma abial chung a hrichiangin afang chuak mun hle MLA ani hnuwa zirna le hrisilna inkalpona kongpui tha om theina an theito pa chhoa amalak na wangin tlingnon le nge a in ring tok assembly rowel na huang chunga ep2 member pulal du mana chungchang asoina a dampa savom tina minga phwasaka hei hi larpui zuin angai hulo kumsang ni somni pathum MLA in thlanna abial ngaya dingle in campaign a ulatan dampa savom ti manghiala atling non le kumsang ka zakwa songkwa tanga sangni patni thleng luangmal village council president ani hnuwa branch YMA president le finance secretary ani zuili a Mizoram Football Association a term ni chung executive member ani bok Meini kwa sangkha zakwa somriat pakwa khan lalbiak thwa minen in nein fa panga mi pa pathum le me chhia patni an nei ani MLA larin tuanga sailo boral chungchanga shatir na poimo dampabial tu MLA polarin tuanga sailo ruang hi Max Hospital a ti tur tulte ti felani hnuwa AIIMS a thona phurturin arwang hi song bolani ang Voindar somle chanvia Delhi chwasan tur Indigo flight in lengpui ron pan chaupui ani ang Walarin tuanga sailo boral thuwa ama boipui tu Delhi acha mek puke sabdanga home minister puke lalbiak zama assembly speaker puri charlar mangaya MPLS Walarin sangaralte MLA PJB Ralchina vice president BJP Mizoram Delhi Mizo welfare try to DRC Mizoram House le athopuite Delhi Mizo tlomai chhaniam takten atula piang han boipui ani pularin tluanga damlo chungchanga min boipui tu tele min tong trai pui tu ten aboral thu an shat vele a min boipui tu zongsong te chunga lom thu kan soye ke vanlal vena engkim ta na hun ruat ani a tuna chuan I hun alo thleng ve ta I mangai I ram mi pui te hian ui viau che maila
kan chil ding zo si lo che a pa ang chunga thlamawng takin chawl tuang che mang tha le